Ano pangalan natin? Alex. Alex. Ay. Davao Utol. Ah! Sino shoutout natin? Tropa mo sila, Leo. Oh, Leo. Sino pa? Taga 15. Joji. Jojel, oh. Saka si ano, si... Jojel, Leo. Si Johnny. Abueva, kilala. Ah, Johnny Abuiba. Oh. Jomar. Jomar. O pala, Big Play. Big Fred si Jomar, oh. Ah. Yan. Batang Prince, oh, taga Prince Transport sa Montreal. Shout out. Pare, naniwala ka ba sa kasabihan na dating kasabihan na basta driver, sweet lover, ano? Naniwala ka dyan, ano? Patay tayo dyan. Ah, pero ngayon, pare, iba na ngayon. Hindi na sweet lover ang mga driver. Bayot. Pare, sigaw. Basta driver. Bayot. Bayot.